بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хахиялъ кида цоцае рачине хӀарам гьарулел абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, махӀрамияй йикӀунгутӀи бугин абун, гьединго шартӀ ячине бокьарай гӀадан ячине бегьизе ккананани хахиялдалъун, цинги гьеб хахиялдалъун хӀарамлъулин абун, насабалдалъун хӀарамай чӀужу ячине. ХӀадис букӀиналъе гӀоло киналго хӀадисалъул имамзаби тӀадрекъараб, насабалдалъун хӀарамлъулей чӀужугӀадан хахиялдалъун хӀарамлъулин абураб, цинги мун хахизаюрай чӀужугӀадан, цинги гьей хахизаюрай чӀужугӀаданги, мун жинца гьавурай чӀужугӀаданги, насабалдалъун йикӀа дур эбелгъой яги хахиялдалъун йикӀа гьей жинца хахарай чӀужугӀаданги, гьединго мун жинца хахарай чӀужугӀадан гьаюрай чӀужугӀаданги, яги жинца жинда рахь бачӀиналъе сабаблъун ккарай, мун хахарай чӀужугӀаданалъул рос жинца гьавурай чӀужугӀаданги, гьей кколин абун дуе хахиялъул рахъалъан эбеллъун, гьединго дур рахьалдалъун хахарай чӀужугӀадан, гьединго дур васасул рахьалдалъун хахарай чӀужугӀаданги, гьединго гьелъул ясги дур яс кколин абун хахиялъул рахъалъан, гьединго дур эбел-инсул цоязул рахьалдалъун жий хахарай чӀужугӀадан, гьей дур яцги кколин абун, гьединго нехеца цӀалана дуе хӀарамаб гьечӀин абун хахиялдалъун гьей чӀужугӀадан ячине, жинца дур вац хахарай, яги дур васасул вас жинца хахарай, гьединго дуе хӀарамаб гьечӀин абун ячине, дур вас жинца хахарай чӀужугӀаданалъул эбелги, гьединго гъов жинца хахарай чӀужугӀаданалъул ясги, ай дур вас жинца хахарай чӀужугӀаданалъул ясги, гьей ячине хӀарамай дуе гьечӀин абун, гьединго дуе хӀарамай гьечӀин абун ячине, дур эмен цадахъа вацасул яц, яги дур эбел цадахъа вацасул яц, насабалъул рахъалъан вац вукӀа гъов, яги хахиялъул рахъалъан вац вукӀа. Гьалъ магӀна кьоларо, дуеги гъой яц йигонани ячине бегьулин абураб магӀна, Аллагьас цӀунаги гьединан абиялдаса. Дуе гъой яцлъун кколарей йигонани, эмен цадахъа йикӀа яги эбел цадахъа йикӀа. Мисалалъе босун, дур эбел цадахъа вац вуго, гъосул инсул яс йиго, амма дур эбелалъул яс кколаро гъой. Гьей яс дуца ячине бегьула дур вацасул яцлъида гъой кколей. Гьеб магӀнаялда буго. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: الرضاع المحرم وصول لبن آدمية بلغت سن حيض. КантӀизарийила, жинца цоцае рачине хӀарам гьабулеб хахийила. Гьеб бугила чӀужугӀаданалъул рахь жиб щейи, гьей чӀужугӀаданги жий яхарай хӀайз бачӀунеб соналде, ай лунный сонал халарун, 9 соналде яхарай чӀужугӀаданалъул рахь щейи бугила, щвезе ккола. ولو قطرة أو مختلطا بغيره وإن قل جوف رضيع لم يبلغ حولين يقينا خمس مرات يقينا عرفا. Нехеца абунаха, чӀужугӀаданалъул рахь щейи бугин абун жий хӀайз бачӀунеб соналде яхарай. Гъологъоб рахьалъул къатӀра бугонанигицин, яги гъоб рахь жиб цогидаб хъямияб жоялде жобан бугонанигицин, кигӀан гъоб рахь жобараб дагьаб бугонанигицин, Гьеле гьей хӀайз бачӀунеб соналда яхарай чӀужугӀаданалъул доб рахь щвей бугила, хахула бугеб лъимадул гьодориялде жанибе гъоб лъимерги жиб кӀиго соналде бахинчӀеб. КӀиго соналде бахинчӀеб лъимер гъолъ хаханани, хӀайз бачӀунеб соналде яхарай чӀужугӀаданалъ, гьелелъул рахь щвананани гъоб лъимадул гьодориялде жанибе, ай кванирукъалде жанибе, якъинго гъоб лъимерги хахула бугеб кӀиго соналде бахун гьечӀеб, якъингоги бахун букӀин бегьуларо. Гьединго гъоб рахь щвезе ккола, цоцае рачине гъол хӀарамал рукӀине ккананани, щуго нухалъ хахизе ккола гъолъ. Якъинаб куцалда щуго нухалъ гӀадаталда хахиялдалъун гъолъул лъимадул кӀиго соналде бахинчӀеб, гьелъул гьодориялде жанибе гъоб рахь щвананани, гъой хӀайз жиндир бачӀунеб соналде яхарай чӀужугӀаданалъул гъоб хахиялъ гъол цоцае рачин хӀарам абула, рачине бегьуларо гъол цоцае. فإن قطع الرضيع إعراضا وإن لم يشتغل بشيء آخر أو قطعته المرضعة ثم عاد إليه فيهما فورا فالرضاعتان. Цингийила хахула бугеб лъимадуца гъоб керен хахи къотӀизабунани, хахичӀгун тананани, хахиялдаса гъоб лъимер буссиналдалъун, гъоб лъимер жиб цогидаб жоялда машгъуллъичӀонанигицин, буссинчӀонанигицин, яги гъоб лъимер хахи, гъоб лъимер жинца хахула бугеб чӀужугӀаданалъ гъоб къотӀизабунанани, цинги гъоб кӀиабилеб нухалъ гьеб кӀиябго сураталда гъоб лъимер керен хахиялде тӀаде буссанани, тӀоцебесеб сурат ккола лъимер буссана керен хахиялдаса, гъодинан буссинги буссун, хех гьабун гъоб тӀаде буссана. КӀиабилеб сурат букӀана гъой хахула бугей чӀужугӀаданалъ гъоб лъимер хахиялдаса къотӀизабунани. Гьеб сураталдаги гъоб лъимер кӀиабилеб нухалъ гъоб керен хахиялде тӀаде буссанани хех гьабун, гьеб уже кӀиго нухалъ хахилъун рикӀкӀунила, уже кӀиго нухалъ хахараблъун кколила. أو قطعه لنحو لهو كنوم خفيف وعاد حالا أو طال والثدي بفمه. Ялъунанийила гъоб лъимералъ хахула бугеб, гъоб керен хахи къотӀизабунани, цо рахӀат гьабиялда рехияралъе гӀоло, дагьаб кьижиялда рехун, дагьаб кьижиялъе гӀоло гъоб керен хахи къотӀизабунани, цинги дагьаб кьижи-кьижун сразу гъоб лъимер тӀаде буссана керен хахиялде. Яги халатаб заманалъ кьижана гъоб лъимер, амма гъолъул керен кӀалдиги букӀун бугеб хӀалалъ. Хахалла бугеб керен гъоб чӀужугӀаданалъул кӀалдиги букӀун бугеб хӀалалъ гъолъул кьижи, рахӀат гьаби халалъун ккана гъоб лъимадул. أو تحول ولو بتحويلها من ثدي للآخر أو قطعته لشغل خفيف ثم عادت إليه فلا تعدد في جميع ذلك. Яги хахулла бугеб гъоб лъимер жиб цояб кереналдаса гъоб ци кереналде буссана. Гъоб лъимер хахулла бугеб чӀужугӀаданалъ гъоб цояб кереналдаса цогидаб кереналда буссинабиялдалъун бугонанигицин. Яги гъоб лъимер хахулла бугеб чӀужугӀаданалъ хахулла бугеб лъимер керен хахиялдаса къотӀизабуна жий цо дагьаб машгъуллъиялъе гӀоло, цо жоялда машгъуллъана дагьаб заманалъ. Цинги гъой тӀаде юссана гъоб лъимер хахизабиялде. Гьеб киналъулъго уже рикӀкӀен гьечӀила, кӀиго нухалъ гъоб хахараблъун букӀунарила. Ай, гьаб кинабго масъалабазулъ нехеца бицараб. Керен хахи къотӀизабуна лъимадуца, дагьаб кьижиялъе гӀоло гъо керен хахи къотӀизабунани, цинги дагьаб кьижи-кьижун сразу гъоб лъимер тӀаде буссана керен хахиялде. Яги халатаб заманалъ кьижана гъоб лъимер, амма гъолъул керен кӀалдиги букӀун бугеб хӀалалъ. Яги гъоб лъимер жиб буссана цо кереналдаса цогидаб кереналде. Яги гъо жинца лъимер хахизабула йигей чӀужуялъ, жий цо дагьаб машгъуллъиялъе гӀоло гъоб хахиялдаса къотӀизабуна. Цинги гъоб хахизабиялда жий тӀаде юссанани, гьелеб киналъулъго уже рикӀкӀен букӀунарила, кӀиго нухалъ хахараблъун гъоб лъимер букӀунарила. وتصير المرضعة أمه وذو اللبن أباه. Гьанже жинца гъоб химер хахизабурай чӀужу, гъоб хахараб химадуе гъой эбеллъун лъугьунила. Гьединго гъолде рахь бачӀине сабаблъун ккарав гъолъул рос мисалалъе босун, гъоб химадул, ай жиб хахараб химадул эменлъун лъугьунила. وتسري الحرمة من الرضيع إلى أصولهما وفروعهما وحواشيهما. Гьанже гъоб цоцая рачине хӀарамаб букӀин жиб бихьунила унела гъоб хахараб химадудасан эбел-инсул, нилъеца абунаха, гъоб химер хахарайги, гъолде рахь бачӀине сабаблъун ккарав дов гъолъул росги, гъоб хахараб химадул эбел-эменлъун лъугьунин абун. Гьанже гъол эбел-инсул аслаби, ай, гъоб химер хахарай чӀужуялъул эмен-эбел, гьединго гъолде рахь бачӀине сабаблъун ккарав гъой чӀужуялъул росасул эбел-эменги, гьеле гьел рачине хӀарамаб букӀинги гъоб химадусан унила хахараб, гъосие гъол хӀарамал рукӀунел рачин. Гьединго жинца химер хахараб чӀужуялъулги, гьединго гъолде рахь бачӀине сабаблъун ккарав долъул росасул тӀанчӀалги, ай хималги, гьездеги хӀарамлъунила, ай гъосул, ай гъов химадул гъол хӀакъикъаталда вацал-яцал кколевлъидал, ай гъой гъов химер хахарай чӀужуялъул ясал, гъоб химадуе рачине хӀарамаб букӀун, гьелелдеги унела хӀарамлъи. Гьединго рагӀалда ругел чагӀазеги унела, ай ункъалзаби, яцал, гьездеги унела. Жинца хахарай чӀужуялъул яцал рукӀа, ункъалзаби рукӀа, гьединго долъул росасул яцал рукӀа, гьездеги унела хӀарамлъи гъоб хахараб химадие, гъол цинги жиндир хахиялъул рахъалъан инсулги эбелалъулги яцал рачине хӀарамлъи гьелдеги унела. وإلى فروع الرضيع لا إلى أصوله وحواشيه. Гьединго хӀарамлъи уна хахараб химадул хималаздеги унела. Дун хахун вугонани цо чӀужугӀаданалъ, щуго нухалъ кӀиго сон базегӀан, якъинаб куцалда хӀайз бачӀиналъул соналде жий яхарай. Гьанже дир васаца гъой дун хахарай чӀужугӀадан ячин хӀарамлъи гьелдеги унела. Амма дир аслабазе, ай дир инсуде унарела хӀарамлъи, гьединго дир эбелалдеги. Дун хахарай чӀужугӀадан ккола дир эбел, рахьдал эбел, гьединго гъолъул рос ккола дир эмен. Гьанже дун хахарай чӀужугӀадан ячине дир насабалъул инсуца бегьулела, гьединан хӀарамлъи унарила. Гьединго дир рахьдал инсуца дир насабалъул эбел ячине бегьулела, гьединан хӀарамлъи унарила. Гьединго рагӀалда ругел чагӀи дир, ай хахарав дир рагӀалда ругел, ай яцал, гьединго ункъалзаби, насабалъул рахъалъан ункъалзаби, гьединго дир яцал насабалъул, дун хахарай чӀужуялъул росас рачине бегьула. Дир эмен ккола гъов рахьдал, гъов дир рахьдал инсуца дир яцги ячине бегьула, дир ункъалги ячине бегьулела. Гьединан хӀарамлъи унарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀамал гӀелмуялда рекъезабизе, гьелда нахъе рихьине, Аллагьас нехее гьеб бигьаяб-хун гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.